Sir, kamusta iti panag-renewed business permit kalpasan nga na iba sa iti Sangguniang Palunsod at the extension, sir, iti renewal? When ala kaasin na po akit adulata ti umumay nga agiren yung medket di kas iti development tayo iti last Friday ket adan iti na-issue tayo nga more or less 1,000 so 1/6 tayo pela angim kalpasan nga ada iti extension tayo nga naiwaragawag meten nga extended dito up to February 28 babayin iti resolution iti Sangguniang Panlungsod tayo akit medyo iming pista tangal daw digiti umay at alam mo yung metan akit since at extension umadado tayo gundaway dumakdakil tayo gundaway nga iumay da so more often than not akit inakton kastoyen maybe adot at kasday iso nga iming pista tayo ta. Nung patsa nyo, sir, nga makaanayan at aging at February 28 tap noon maakomodar amin nga business owners, sir? When makaanay dito, I think this is very sufficient time for them to come and renew their businesses. Impagunam-gunam ko met nga di kitay hang umay agrenyo akit saan nga mabalin kasi matask force dagitoy tapno makita ken no mamulta when no maibaga nga dapat agrenyo da akit dapat laeng iso nga maybe because of this campaign tayo akit namnamaen nga umay da up to February 28.